Alpha, oh. Ang lag ko pa. Teka lang, naglalag ako. Ayun, oh. Pero pwede na to. Sige, alpha tayo po. Sa alpha. Sige mo nga, alpha. Sige, hilahin mo. Yan, nice one. Target ko Clint, ah. Nabot yung Clint. Clint lang, ah. Nice. Ang kulit ng Beleric sa mid, oh. Pinapalaga na on. Sakit-sakit yan. Nag-SS ka pa sa torre. Balik sa'yo yan. Bigyan ko yung yung Beleric, bigyan natin. Wait lang. Tempohan lang natin. Tatamaan na. Pak. Okay. Nice. Ito si Sicilion. Isa pa tatamaan to. Tatamaan to. Itong si Sicilion. Nice one. Tinamaan. Pak. Pakita ko yung aim mo na. Bag. Meron pa. Clint. Tatamaan dito, Clint. Bag. Sicilion. Hop. Alpha. Sicilion na lang. Ito may Sicilion, ha. Abangan ko na yung Sicilion. Tamaan yan. Nice one. Pak. Pak. May Sicilion, ha. Tinamaan ko na yung Sicilion. Wait lang. Sa flame shot. Pero tatamaan ulit yan. Tatamaan yan. Advance Haki. Pak. Sige, Layla, takbo ko lang. Tatamaan yan. Pre-hit ka. Nice one. Pero pa, isa pa. Pre-hit ka pa. Nice one. Dito, predict ako. Sicilion. Bang. Sabi na doon ang punta, eh. Naka-maniac pa nga. Okay, panalo na naman. Another star again.